Motto tegorocznego obchodu są worty Leonarda da Vinci. Prawda jest zawsze cerą czasu. Niech obchody pamięci tragedii górnośląskiej z 1945 roku staną się dla nas przestrogą, a lekcją, z której powinniśmy brać wnioski, ale też dać pozór, że prawda zawsze wylezie na wier. Poprosiłbym teraz faroży, księdzy od wspólną modlitwa księdza z parafii ewangelickiej i ze serca Pana Jezusa. Szanowni Państwo, bracia i siostry w Chrystusie Jezusie, chcielibyśmy tę uroczystość także Słowem Bożym i modlitwą w jakiś sposób uzupełnić, aby wspominanie tego, co za nami, nasze myśli mogło wznieść także do łaskawego Boga. Wsłuchajmy się w fragment trenów Jeremiasza. Boży autor tak wołał do Wszechmogącego Pana. Wspomnij, Panie, na to, co się stało z nami. Spójrz i przypatrz się naszej zniewadze. Nasze dziedzictwo przypadło obcym, nasze domy cudzoziemcom. Staliśmy się sierotami bez ojca, jak nasze matki są jak gdyby wdowy. Jarzmo ciąży nam na karku, omdlewamy, nie dają nam wytchnienia. Swój chleb zdobywamy z narażeniem własnego życia na cios miecza, który zagraża na pustyni. Ustała radość naszego serca, nasz taniec zamienił się w pochód żałobny. Spadła korona z naszej głowy, biada nam. Dlatego chore jest nasze serce, dlatego zaćmione są nasze oczy. Ale Ty, Panie, trwasz na wieki, Twój tron z pokolenia w pokolenie. Spraw, Panie, byśmy wrócili do Ciebie, a wrócimy. Odnów nasze dni jak niegdyś. Polećmy miłosierdziu Boga wszystkich naszych rodaków, którzy w obozach oddali swoje życie w obronie Ojczyzny za wolność naszą i waszą. Prośmy Boga, aby zechciał przyjąć ich ofiarę razem ze zbawczą ofiarą swojego umiłowanego Syna. Jesteśmy przekonani, że Ojczyzna, ten wspólny dom Polaków, jest bezcenną wartością dla ocalenia, której potrzeba ofiary życia, ale także ofiary pracy, cierpienia, uczciwego wypełnienia wielkich i małych obowiązków. Tej umiejętności chcemy się uczyć od naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość zapłacili najwyższą cenę. Prośmy także Boga, aby poległych obdarzył wieczną nagrodą, a nas żyjących hojnym błogosławieństwem, byśmy potrafili żyć już nie dla siebie, ale dla naszych bliźnich i dla Niego samego, który nas stworzył i będzie nas sądził. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności Ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy ich wspominamy. Śląskiej. Zbliżamy się do 70. rocznicy zakończenia najtragiczniejszej z wojen II wojny światowej, ale dopiero od paru lat możemy oficjalnie spotykać się, by oddawać hołd ofiarom tragedii górnośląskiej w takich miejscach jak tutaj Mysłowicki i Rosengarten. Ale nie tylko tu, trzeba wspomnieć także o powojennych ofiarach obozów Lambsdorff, Świętochłowickiej Zgodzie, Jaworznie, Toszku, ale także powojennym Oświęcimiu.
Należy wspomnieć ofiary zsyłek i wypędzeń. Te ofiary powinny różnie znaleźć i znajdują swoje upamiętnienie. Wojska sowieckie wkroczyły na Górny Śląsk, niosąc grabież, deportację, gwałt, nierzadko mord. Nie miał znaczenia język czy narodowość ofiar, jej statut materialny, społeczny czy zawodowy. Działania wojsk sowieckich na terenie Górnego Śląska miały wyraźnie zbrodniczy charakter. Bohater Związku Radzieckiego Ilja Ehrenburg nawoływał do odwetowych masakr cywilów. Jeżeli zabiłeś jednego Niemca, zabij drugiego. Nie licz kilometrów. Licz tylko zabitych przez siebie Niemców. Nie strać żadnej okazji. Nie oglądaj się na nic, zabijaj. Nie licz dni, nie licz kilometrów. Licz jedynie trupy Niemców, których zabiłeś. Zabijaj Niemców, o to modli się twoja matka. Zabijaj Niemców, do tego wzywa cię Rosja. Nie wahaj się, nie przepuszczaj okazji, zabijaj. W wyniku tych nawoływań dokonano masakry na cywilnych mieszkańcach bytomskich Miechowic, ale i w wielu innych miejscach. Tego nie można zapomnieć. Członkowie naszego towarzystwa będą czcili pamięć o tej tragedii w wielu miejscach ziemi górnośląskiej, bo pamięć o tragedii górnośląskiej nie może wygasnąć. Jesteśmy to winni ofiarom tragedii górnośląskiej. Dziękuję bardzo. Poprosiłby pana dyrektora Adama Plackowskiego. Szanowni Państwo, kilka faktów. Dzień Pamięci o Tragedii Górnośląskiej 1945 roku obchodzony jest w województwie śląskim po raz trzeci. Zgromadziliśmy się tutaj, by uczcić pamięć ofiar tragedii górnośląskiej, która dla nas, Ślązaków, ma istotne znaczenie. Zakończenie II wojny światowej dla wielu mieszkańców tej ziemi nie oznaczało wcale końca dramatu. Wkroczenie Armii Czerwonej w styczniu 1945 roku stało się początkiem kolejnych tragicznych wydarzeń. Brzemienna w skutkach okazała się polityka narodowościowa prowadzona przez Niemców wobec Ślązaków w czasie II wojny światowej. Spora część Ślązaków, mieszkańców Górnego Śląska, musiała udowadniać, że są Polakami. Ludzi uznanych za Niemców spotkały różnego rodzaju represje. Deportacje do Związku Radzieckiego, umieszczenie w obozach pracy czy przymusowe wysiedlenie do Niemiec. Niepewność i strach nadal pozostawały trwałymi elementami śląskiej codzienności. Po II wojnie światowej na Górnym Śląsku powstały obozy pracy, których więźniowie stanowili niewolniczą siłę roboczą w kopalniach i hutach. Kwestia ta została uregulowana specjalnymi umowami podpisanymi między Centralnym Zarządem Przemysłu Węglowego a Wydziałem Więziennictwa i Obozów Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Katowicach. Obóz pracy znajdował się również w Mysłowicach. Powstał on w lutym 1945 roku na terenie byłego niemieckiego policyjnego więzienia śledczego. Powojenny obóz pracy funkcjonował w latach 1945 do 1946 roku. W wyniku fatalnych warunków sanitarnych, niedożywienia, epidemii i wyniszczenia pracą zmarło w nim co najmniej 2281 więźniów. Obóz został zlikwidowany we wrześniu 1946 roku. Pozostałych w momencie likwidacji obozu więźniów osadzono w Centralnym Obozie Pracy w Jaworznie. Do dnia dzisiejszego możemy usłyszeć z ust mieszkańców Mysłowic smutne, czasem nawet dramatyczne wspomnienia dotyczące tego miejsca. Pod koniec stycznia 1945 roku rozpoczęła się również fala deportacji Górnoślązaków do Związku Radzieckiego. Deportowani trafili do łagrów rozlokowanych na obszarze całego ZSSR. Największa grupa została rozesłana do obozów pracy na Ukrainie, Syberii oraz w Kazachstanie. Innych wywieziono do Rosji, Turkmenii, Gruzji i na Białoruś. Najdalej położone były łagry na Kamczatce. Wśród deportowanych znajdowały się również kobiety. Liczbę wywiezionych szacuje się od 20 do 90 tysięcy osób. Rok 1945 pokazał całą złożoność historii Śląska jako terenu pogranicza, gdzie ścierały się ze sobą narodowe żywioły. Nasza wrażliwość nie pozwala zapomnieć o przyszłości, o wydarzeniach, które wiążą się z pasmem sowieckich represji skierowanych przeciwko Ślązakom w pierwszych miesiącach 1945 roku. Czasu, w którym cała Polska cieszyła się z zakończenia wojny i odzyskania niepodległości. Dziękuję bardzo. Prosiłbym radnego historyka i pasjonaty historii
Mysłowic Tomasza Wrony. Szanowni Państwo, Rustomili, za moimi plecami rozciąga się teren porośnięty krzakami, drzewami. Śladu po obozie nie ma żadnego. Jest to szczególne miejsce, chociażby z tego powodu. A on dalej pił. Bity leżał na drodze bez ruchu. Przypiął drugiego do wózka i ponownie pił tego drugiego. Ten też wrzeszczał strasznie. Chciałem jak najszybciej uciec, ale stary Miller nie zjadł jeszcze zupy. Ten drugi też przestał wrzeszczeć, ale żołnierz dalej pejczował leżącego. Potem tak jak pierwszemu wskoczył w tych długich butach na klatkę piersiową. Po chwili przyszło dwóch więźniów, odchylili plandekę, po której leżały trupy i wrzucili chyba nieżywych chłopców na wózek i przykryli plandeką. Przyszedł żołnierz w oficerkach i powiedział: muszę się napić. I wtedy go poznałem. Mieszkał u pani Woźnickiej, która miała piękną 16-letnią córkę. Były same, gdyż jej mąż padł na froncie. Mieszkała na Katowickiej 18 w Dalerhausach. Na tego żołnierza mówili Krwawy Władek. 10 lat później, idąc do tramwaju, pracowałem w Sosnowcu z nakazu pracy. Na trawniku przed rzeźnią leżał Krwawy Władek, zażgany z poderżniętym gardłem. Łapał rzeźników ze spędą. Gdybyście byli starsi, to każdy z was mógłby być na ich miejscu. Hitlerjugend to było takie niemieckie harcerstwo. Kto nie pamięta o przeszłości, ten nie jest wart przyszłości. Dziękuję. Dziękuję bardzo za te wspomnienia, przekazania, no mniej więcej jak to wszystko wyglądało. Dzisiaj robimy jeszcze o 12 marsz do Eintracht Zgoda. Idziemy 10 km pieszo. Zapraszam jeszcze, aby ktoś był chętny o 12 godzinie. I prosiłbym, jak dzisiaj kto ma Śląskofajna z kitlem wywieźć za okno i oświecić jakoś Kercka, symbol właśnie tej tragedii górnośląskiej na Fenstebrecie albo przed chałupą. Ja teraz za pola Kercka, które będzie symbolem, zaniesa te światło właśnie w tym marszu, zaniesa aż pod Zgoda. Teraz to za pola. Chciałbym podziękować za udział i najważniejsze za pamięć, bo nie możemy tego jak zapomnieć, bo jak zapomnimy, to będzie nasza wina, nikogo innego. Dziękuję bardzo, do widzenia.